original, Por eso, como por un eso. ronquidito, Por eso te digo. ronquidito. Sí, tiene un ronquito. Ronquito. No un ronquidito. No, no, ronquidito no, ronquito. Un ronquito muy especial. ¿A poco lo has oído roncar, Beli? Hablando, una pregunta. Respecto a lo que has anotado ahorita, ¿no? ¿Tú roncas? Sí ronca, yo lo he escuchado desde mi camerino. ¿Cómo vas a escucharme si no se puede oír nada más que tu música? Pues fíjate, aún con la música a todo volumen. Por eso le No, sube. no, ¿sabes qué hago de Por eso tengo que repente? subir Como que todo. nada más suspiro como... O sea, Bien. como un suspiro como de que estoy soñando algo. Ah, no ronca. Pero así, no. ¿No? Sí ronca, sí ronca. Te estoy preguntando. Yo sí, yo creo sí. que No, todos no. roncamos. ¿Ah? A lo mejor sí estoy muy cansada, sí, pero bueno, porque siempre hablamos de mis ronquidos, de mis cosas, al final... ¿Qué? Yo- No, Tiene muchas dudas. ¿Quién dijo lo de ronquido? No fue ella. Sí, sí. Bueno, si yo no estaba hablando del tema, yo estaba muy tranquilo aquí esperando. ¿Tú roncas, Ricardo? Yo sí ronco y a mi esposa le parece muy romántico. Es cierto eso. ¿Eso Marlene, crees? no creo. ¿Es romántico? Seriedad. Bueno, no sé si Bueno, romántico. seriedad, por favor. No sé si romántico es la palabra, pero